Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. خلق الخلق لحكمة، وطوى عليها علمه، وبسط من فائض المنة ما جرت في أقداره القسمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، نورك الساري ومدادك الجاري، واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا نور. Amma ba'd. Yang tiang hormati, tiang muliakan, wabil khusus sahibul majlis, Tuan Guru Syafaat. Nah, beliau nggih. Bapak-bapak, dane-dane, para tokoh agama, tokoh masyarakat, yang kami tidak bisa sebutkan sopoq-sopoq nggih, lamun soal lamun taq sebut sopoq-sopoq bareh juluan lebih waktu. Borong tengaji jari. Akan tetapi, bapak-bapak tiang, para tokoh agama, tokoh masyarakat, meskipun tiang tidak sebutkan, namun tidak mengurangi rasa hormat tiang, takzim tiang kepada pelungguh sami senamian. Demikian juga ibu-ibu tiang, inaq-inaq tiang, saq araq leq dese napi aran niki? Loang Tundun. Ya? Loang Tundun. Kuang Tundun. Ah, nike wah nggih. Yang tiang cintai dan tiang banggakan, para perindu ridho Allah, para perindu syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang semua tiang pelungguh yang hadir pada kesempatan mangkin niki, mudah-mudahan tebeng kesehatan siq Deside Allah Subhanahu wa taala, keafiatan, murah rezeki, meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Milih de husnul khatimah? Sai milih husnul khatimah? Coba angkat ime de julu, sai milih husnul khatimah. Selapuqan nggih, mudah-mudahan temauq husnul khatimah. Napi kenen husnul khatimah, inaq amaq tiang? Husnu artinya baik. Nggih, atau solah basen tiang pelungguh. Khatimah artinya pungkasan atau akhiran. Jarin husnul khatimah adalah pungkasan yang baik. Di dalam semua perkara, Bapak Ibu, bukan hanya di umur doang husnul khatimah. Ndeq dengan meninggal doang husnul khatimah. Akan tetapi di semua perkara itu juga terdapat husnul khatimah. Karena kata disebutkan, "Al-amru bi khawatimiha." Semua perkara tergantung akhirannya. Contoh pelungguh misalkan talet napi, talet leq deriki? Jagung. Nah, talet jagung juga, Bapak Ibu, ada husnul khatimahnya. Mana husnul khatimahnya? Ketika jagung niki bisa tiang pelungguh petik dalam keadaan bagus. Seneng tiang pelungguh dapat hasil, itu namanya husnul khatimah di jagung. Demikian juga di dalam segala perkara, di situ ada husnul khatimah. Lebih-lebihnya adalah tatkala tiang pelungguh nanti dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu mana akhir dari umur tiang pelungguh, apakah bagus atau justru tidak bagus. Semoga tiang pelungguh yang hadir diberikan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang yang tiang cintai dan tiang banggakan, Siq aran husnul khotimah niki, Bapak Ibu, bukan hanya tiang pelungguh yang parap. Napi basen pelungguh parap? Takut, nggih? Takut. Akan tetapi saq lebih takut adalah para ulama. Takut mereka itu untuk meninggal dunia dalam keadaan su'ul khotimah, yaitu dalam keadaan yang tidak baik. Maka, Bapak Ibu, dulu ada kisah seorang ulama yang terkenal, masya Allah, kewaliannya terkenal jari wali, terkenal dengan alim, jari tuan guru lah basen tiang pelungguh. Akan tetapi di akhir umurnya, nie niki su'ul khotimah. Mati dalam keadaan meninggalkan Islam. Akhirnya ada seorang ulama namanya Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad mendengar cerita niki, masya Allah, beliau takut gati. Takut, sedih, dan lain sebagainya. Akhirnya beliau, di dalam doa beliau yang tiang pelungguh kenal dengan Wirdul Haddad atau Rotib Imam Haddad, maka di akhir rotib tersebut, beliau menulis doa agar tiang pelungguh yang membaca doa itu, wabil khusus beliau, mendapatkan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Napi ongkat doa niki? Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Basen ulama, Bapak Ibu, minimal telu kali tebaca sejelo. Adit saq mau husnul khatimah. Karena takut ndeq husnul khatimah nggih. Lelah dateng ngaji bilang jelo, bilang gubuk lah ite ngaji. Dateng teke, dateng umur, dateng taq tecabut nyawe, laguq meninggal dunia dalam keadaan su'ul khatimah. Paden maraq jagung saq maruq baruq-baruq niki, lelah siram nggih. Baraq lemaq aru tejaq manen, tibe-tibe dateng guntur teker, misal sembih. Atau tebait siq Amaq Molah jagung niki. Wikan Amaq Molah? Ah, iye, wah, nggih. Akhir, masya Allah, purung su'ul, apa, husnul khotimah jagung niki. Laguq tiang yakin, tiang pelungguh yang hadir pada majlis pada kesempatan kali ini, tiang pelungguh adalah calon-calon penghuni surga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu, basen Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri, lamun mele mauq husnul khotimah, ada beberapa hal yang harus kita lakukan. Araq berapa hal harus tegaweq, nggih, harus telakuang. Pertama adalah tiang pelungguh selalu menjaga iman. Berembe entan tejaga iman niki dan ape kenen iman niki? Iman adalah keyakinan tiang pelungguh, kemantapan tiang pelungguh untuk memeluk agama Islam, mengakui bahwasanya ndeq naraq Tuhan selain Allah, mengakui bahwasanya Baginda Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Niki namanya iman, Bapak Ibu. Kemudian iman niki lamun tejagaq, lamun tesering pesolah iman, salah satu caranya adalah tentu dengan menghadiri majelis pengajian maraq mangkin niki. Soal lamun tendeq ngaji, Bapak Ibu, bahaye, nggih. Apalagi leq zaman mangkin, zaman yang dikatakan oleh para ulama, salah satunya adalah Niniq Ida Al-Maghfurlah Maulana Syekh, yaitu Tuan Guru Pancor, nggih. Napi kata beliau, "Wa'lam akhi annana fi zamanil fitani." Ketahuilah, wahai semeton jari, base beliau, kalian sekarang berada leq zaman fitnah. Napi kenen zaman fitnah? "Hatta yarau hasanan ma laisa bil hasani." Sekira orang-orang itu melihat kepada kebaikan, ndeq maraq ruen kebaikan. Ketika dia melihat kejahatan, maraq ruen kebaikan sinengat. Tetu napa ndeq, Bapak Ibu? Tetu nggih. Dengan solah, masya Allah, jilbab inaq-inaq dateng ngaji, laguq araq doang dengan ngeraos nggih, embeh juga lain kecipuq unin kan. Nah, meriq nengat kebaikan. Niki namanya zaman fitnah. Atau bapak-bapak kadu kecopong putih. Meskipun ndeq wah haji dengan kanggo kadu kecopong putih, laguq araq doang dengan die tenggih, embeh juga lain pak tuan tie, ini misal. Nah, nikilah namanya zaman fitnah. Maka Bapak Ibu tiang yang tiang cintai dan tiang banggakan, maka tiang pelungguh tidak akan selamat kecuali tiang pelungguh menjaga yang namanya iman. Maka alhamdulillah, pada kesempatan mangkin niki, ini adalah cara tiang pelungguh untuk menjaga yang namanya iman. Kemudian kata beliau, Bapak Ibu, cara adi saq mau husnul khatimah adalah selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilang Jumat, teumuman siq khotib nggih, adit saq perbarui takwan. Napi basen khotib lepas jelo Jumat? Hah? Napi basen khotib biase lamun ngumuman? "Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah." Aku nasehatang tipaq diriqku kance side pade, wahai dengan saq hadir bejumat, kance dengan saq dengah suarengku niki, adit saq bertakwa tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Bapak Ibu, takwalah sebagai pembeda tiang pelungguh semua, nggih. Takwa beda. Pade doang rue ente niki. Terkadang baru kelambi, terkadang lenge kelambi, terkadang kadut jubah, terkadang tekadut imamah, terkadang ndeq bekecopong dan lain sebagainya. Laguq semua nike, Bapak Ibu, tidak menjadi patokan. Atau sugih jaq batur niki, mobil araq satak misal, tanaq naraq pire misal, sepengengat misal nggih, atau napi malik, inti paling sugih leq Lombok Tengah misal. Akan tetapi, inaq amaq tiang, bukan jadi patokan. Laguq saq jari patokan adalah takwa tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah bilang di dalam Al-Quran, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian di sisi Allah adalah siapa sai saq paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kenen takwa? Inaq, napi kenen takwa? Wikan takwa? Wikan takwa, napi kenen takwa? Salah satunya disebutkan di dalam tafsir Jalalain, nggih, lamun bace tafsir Jalalain, leq surat Al-Baqarah. Napi basen beliau di situ? Takwa adalah imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Saq aran takwa nike tiang pelungguh gaweq selapuq napi saq tesuruq siq Deside Allah, tiang pelungguh gaweq atau kerjakan. Kemudian tiang pelungguh tinggalkan segale sesuatu saq tesiliq siq Deside Allah. Itu namanya takwa. Laguq leq zaman mangkin niki sulit gati, Bapak Ibu. Tesuruq tendendeq tejirang tipuq batur, sere lueq dengan nipu, nggih. Bareh jaq bayah meton. Nani ker sejam doang, nani dateng bayah. Goyun sejam jaq dateng, bahkan karing setaun pun bayah dengan, nggih. Nah, niki adalah napi aran zaman fitnah, zaman tipu menipu. Sulit takwa, Bapak Ibu. Makanya disebutkan bahwasanya surga itu, Bapak Ibu, diliputi oleh sesuatu yang tiang pelungguh seneng, yang tiang pelungguh benci, maaf, nggih. Jadi surga nike diliputi dengan sesuatu yang tiang pelungguh benci. Contoh, tesiriq nipu, laguq demen nipu. Demikian juga neraka itu diliputi dengan hal-hal yang tiang pelungguh cintai. Contoh napi, dendeq enem berem misalnya. Mudahan tiang pelungguh dijauhkan dari segala hal-hal yang haram. Alhamdulillah, inaq amaq tiang, pertame nggih, ie care adin saq mauq mati atau meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Demikian juga kata beliau, lamun mele mauq husnul khatimah, rajin-rajin berzikir. Nggih, rajin-rajin zikir. Bahkan zikir niki, Bapak Ibu, obat bagi segala sesuatu. Selapuq penyakit bau tobatan siq zikir. Terutama penyakit ate. Ape kenen penyakit ate, Bapak Ibu? Hah? Iri, dengki, napi endah? Inti ndeq seneng ngengat dengan seneng. Dan dia susah melihat orang seneng. Maraq basen Tuan Guru Supardan aran beliau. Lamun dengan beli kulkas ni telih panas, nggih. Nah, niki orang yang berpenyakit Penyakit hati. Maka Bapak Ibu, si aran penyakit hati niki ndeq dunia doang tao tedait, akan tetapi masuknya tiang pelungguh di alam kubur bagi orang yang berpenyakit hati itu adalah awal siksa bagi orang yang berpenyakit hati. Lamun araq dengan kanker misal, araq dengan napi malik penyakit mangkin, stroke, darah tinggi, napi malik, dan lain-lain sebagainya lah nggih. Itu semua tiang pelungguh temukan di dunia saja. Dunia doang tao. Lemaq lamun tuah mati, engkah stroke di dalam kubur, engkah darah tinggi di dalam kubur. Laguq Bapak Ibu, lamun penyakit hati niki dunia tao tesiksa, apalagi leq akhirat. Karena napi bahasan Allah di dalam Al-Quran, "Yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Si aran jelo kiamat niki, Bapak Ibu, ndeq manfaat harte bende tiang pelungguh. Berembe-rembe kelueq harte, berembe-rembe kebeleq bale, ndeq bermanfaat. Bahkan anak tiang pelungguh endah ndeq bermanfaat leq jelo kiamat. Karena rumu diriq, nggih, anak rumu diriq, tiang pelungguh rumu diriq. "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi," bahasan Allah di dalam Al-Quran kan. Semua itu akan lari. Anak pelai langan inaq, inaq pelai langan amaq. Demikian juga tiang pelungguh si jari seninaq pelai lekan semamaq, semamaq pelai lekan seninaq, rumu diriq, lolo gue-gue unin nggih, yuni teraq leq jelo kiamat. Nah, oleh karena itu Bapak Ibu, illa man atallaha biqalbin salim. Saq yaq selamet adalah orang yang datang kepada Allah dengan membawa hati yang selamat. Ndeq dengki, ndeq iri, ndeq tolan ate, ndeq jirang meriq batur, ndeq jirang gosipan batur. Nis kediq-kediq mangkin begutu-gutu begosip, nah. Ye toq demen endah nggih begutu sambil begosip nike. Kurang seru lamun ndeq begosip, kan? Lamun dengan begutu kurang seru ndeq begosip. Kemudian dan hal-hal yang lain yang dapat menimbulkan kerusakan di dalam hati kita semua. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu tiang yang tiang cintai, berzikir adalah obat dari segalanya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Bukankah, tidakkah dengan menyebut nama Allah atau berzikir kepada Allah akan menenteramkan hati tiang pelungguh? Tentu, nggih. Tentu dengan berzikir kepada Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu mengobati segala penyakit. Penyakit hati dan lain-lain sebagainya. Apalagi jangke susah misal. Ape susah minaq? Oh, ndeq niniq tebayah, terong Aceh misal ni. Ape susah damaq? Oh, bih, napi bih sede kacang tu misal ni, nggih. Atau amun bagian Sakre, bagian Lombok Timur mangkin jangke lalo entalet mako. Ape susah mamaq? Oh, mako ndeq niniq jari anak. Ape susah mamaq? Nggih. Oh, ujan beleq lalo, takut ujan lamun dengan bagian Lombok Timur. Soal mako doang. Padahal tiang kemelet tadi saq mauq dait ujan maraq ntan laeq, soal tiang 6 taun ndeq tuah mauq dait ujan saq maraq laeq lah, kan guntur teker, ie demen lalo, ie mele lalo. Laguq mangkin lamun taq bedoe, teroboh ciq dengan Sakre lah. Dengan musim mako doang, nggih, musim mako doang. Maka obatnya, Bapak Ibu, zikir. Zikir, nggih. Nah, tiang pelungguh sudah mempunyai amalan, maka silaq tepade amalan, amalan siq tebeng siq guru-guru niki, nggih. Karena niki adalah penjaga tiang pelungguh. Jari penjaga dateng roge reme misal, itu akan menepis dengan tiang pelungguh rajin berzikir. Nah, kemudian kata beliau, Bapak Ibu, cara tiang pelungguh untuk mendapatkan husnul khotimah adalah selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bilang jelo bedoe adin saq mauq meninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah. Baruq nike nggih, ndeq lupaq. Napi ongkat doe Imam Haddad, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Minimal telu kali lah sejelo, segerah taq ndeq mampu nggih. Segerah taq ndeq mampu telu kali. Lamun bau jaq berkali-kali lebih mantep malik. Inaq amaq tiang yang tiang cintai dan tiang banggakan. Kemudian tiang iraq pelungguh senamian untuk bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkaq tampuq te jaq bersyukur, Bapak Ibu. Kenapa tiang pelungguh harus bersyukur kepada Allah? Soal Bapak Ibu, lamun te jaq itung-itung ruen nikmat siq tebeng siq Deside Allah sangat siq lueq nggih. Lueq gati ruen nikmat. Tiang pelungguh bisa pelontah ime menentan niki nikmat luar biase. Tiang pelungguh pelontah naen bentok-entok naen misal niki adalah nikmat luar biase. Soal lueq dengan saq ndeq tao pelontah ime, ndeq tao pelontah naen. Tiang pelungguh bau meni-menentan ngegel-ngegel lah sedikit napi aran. Itu adalah nikmat luar biase. Soal lueq dengan Bapak Ibu melet naq pentok-entok naen. Ya, ape aran, antuq-antuq ime laguq ndeq tao. Nah, nikilah yang harus tiang pelungguh syukuri. Ape basen Allah di dalam Al-Quran, Bapak Ibu? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Lamun tao syukuri nikmat ke jaq, basen Allah. Timaq siu mu kebeng jelo nani, basen Allah misal. Laguq tao syukuri nikmat siq siu niki. La azidannakum. Lamun berajah nahu sorof, Bapak Ibu, kata-kata la azidannakum. Araq due kelueq kalimat taukid leq to. Napi kenen kalimat taukid? Penguat. Tetu-tetu bahase tiang pelungguh. Napi artinya? La azidannakum, tetu-tetu ntakaq romboq nikmat ie lamun tao bersyukur. Percaye ape ndeq, Bapak Ibu? Percaye. Allah niki saq napi aran bebase. Laguq Bapak Ibu, la in kafartum, hah? Inna adzabi lasyadid. Laguq lamun kufur, ndeq tao syukuri nikmat. Ngamuk doang gaweq nggih. Kurang bayah bawang, kurang bayah sebie, ngamuk doang, kelelah siram kan. Angkaq sejute doang mauq. Atau dia lueq mauq bayah sebie, laguq ndeq tao bersyukur. Ongkah jaq cukup, wah kene alhamdulillah doang, wah cukup. Jari siq aran syukur niki, Bapak Ibu, harus ada dua hal. Pertame, asyukru bil lisan, syukur kadu lisan, lidah temuni. Napi ongkate? Alhamdulillah. Kedua adalah asyukru bil amal. Bersyukur apa namanya, dengan perbuatan. Jari tiang pelungguh yang mengatakan alhamdulillah, perbuatan tiang pelungguh juga harus sesuai dengan ucapan tiang pelungguh. Contoh mangkin baraq baruq, soal kan lueq napi baruq talet leq deriki? Jagung. Jagung doang leq pelai nggih. Lamun leq Lombok Timur jaq mako doang leq pelai tiang ceramah. Nah, jagung kacang lah niki. Misal lueq bayah jagung tiang pelungguh atau kacang tiang pelungguh. Alhamdulillah, 60 jute mauq kenani ini bayah jagung misal. Atau semelear mauq kene, bahase tiang pelungguh. Semelear mauq bayah jagung mangkin. Laguq hanya diucapkan saja, alhamdulillah, uni. Dateng dengan nyumbang, dateng dengan napi aran ndeq ngamal. Ndeq naseq yaq beng, siu-siu ndeq beng, nggih. Si pelit den. Bahkan lamun taq umum-umuman leq masjid, taq badeq ndeq gemes jaq mele beramal endah. Itu bukan syukur namanya, Bapak Ibu. Meskipun dia mengucapkan alhamdulillah. Karena syukur yang sesungguhnya adalah tatkala tiang pelungguh bilang alhamdulillah, kemudian juga perlakuan tiang pelungguh, tindakan tiang pelungguh sesuai dengan apa yang diucapkan. Lamun temauq 60 jute, silaq sumbang sejute. Lamun ndeq bau laloq sejute jaq, silaq sumbang 500. Lamun ndeq bau 500, silaq 100. Ndeq bau 100, silaq 50. Ndeq bau 50, silaq 10. Nggih, 10. Lamun ndeq bau laloq 10, silaq 1000, nggih. Laguq sepale laloq tie jaq ndeq bau. Doa ambil mudahan ndeq bejari jagung taun lemaq nggih. Lamun pelit lalo aja. Maka oleh karena itu Bapak Ibu, dendeq bae parap beramal. Dendeq parap besedekah nggih. Karena mayit Bapak Ibu, mem taoq napi ongkat mayit bekue bekaroh dalem kubur. Beliau, mayit-mayit niki Bapak Ibu nggih, melet tulak malik leq bawon dunia. Apa ongkat mayit niki melet tulak Bapak Ibu? Apakah mayit niki melet tulak adin saq engat anak jarin atau yaqan bait bayah jagung atau napi sin meletan si mayit? Sin meletan si mayit adalah adin saq mauq besedekah. Adin saq mauq sembahyang. Ie sin meletan si mayit. Niki disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Ie sin meletan. Ya Allah, petulak sekediq doang leq bawon dunia mai. Yaq besedekah wah, yaq jari dengan-dengan saq soleh. Laguq ndeq nini. Wah dengat mayit tulak besedekah. Oh, takut tendah nggih. Lain teh. Wah dengat mayit sembahyang, Bapak? Ndeq naraq mayit sembahyang. Sembahyangan doang nggih. Oleh karena itu Bapak Ibu tiang yang tiang cintai, mumpung temasih seger, mumpung temasih idup leq bawon dunia, maka silaq terajin-rajin beramal sehingga tiang pelungguh kelak akan menemukan balasan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Bapak Ibu, si aran dunia niki darul imtihan. Napi kenen darul imtihan? Taoq tiang pelungguh diuji. Ndeq tapet sekolah doang taoq teuji atau taoq teulangan. Akan tetapi tiang pelungguh hidup di atas muka bumi niki sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena itu Bapak Ibu, mumpung tiang pelungguh mangkin ujian, maka solah-solah entan jawab ujian. Nah, di saq 100 mauq teraq nggih. Milet mauq 100? Surga mauq, lamun mauq 100. Ya, insya Allah tiang pelungguh mauq 100. Dan akhirat Bapak Ibu darul jaza. Napi kenen darul jaza? Tempat tiang pelungguh dibalas amalan-amalan yang tiang pelungguh lakukan. Laguq Bapak Ibu, siq berat aran pegawean akhirat niki nggih. Sangat luar biasa siq berat. Mangkaqan berat Bapak Ibu, karena ndeq monyan ruen saq mauq te. Nggih. Contoh nani tiang pelungguh lamun lalo lowong, napi taoq due lalo lowong, talet pade. Talet pade napi aran? Lowong nggih. Oh, nani inaq semeneqan, misal unin ipin bangkat niki, yaq kupaq lowong 100.000 wah sejam, misal. Ih, cemoh nggih. Soal engat kepeng niki. Laguq lamun basen Allah sai-sai sembahyang jemaah mauq 27 derajat. Sai-sai sembahyang mesaq mauq sekeq derajat. Laguq ndeq tuah rumun. Nggih, ndeq tuah rumun. Berembe nani coba te senggitan, sandin taq pekepengan derajat-derajat niki, maka tiang pelungguh saq solat jamaah mauq 27 juta. Nggih, nah, nani disaq colokan, nggih. Soal lamun pekepengan, nah, jelat. Lamun sembahyang mesaq de mauq sejute. Mbe peleq de? 27 no. Nggih. Nah, laguq Bapak Ibu, mbe antaoq monyan? Mbe antaoq monyan ruen pahale yaq temauq? Niki eraq leq jelo kiamat. Ya ampun, Allah bebase, Bapak Ibu, bilang dengan bace talqin, tekoloq ayat niki leq talqin. "Innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Eraq maq tebales selapuq balesan, selapuq ape saq uwah tegaweq leq bawon dunie niki, selapuqan yaq tebales siq Deside Allah leq jelo kiamat. Mbe dengan saq bahagie, Bapak Ibu? "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Sai-sai saq teselametan langan api nerake, tetamaq leq dalem surge, nielah dengan saq asli, dengan saq sukses, dengan saq selamet. Faqad faz, basen Allah leq dalem Al-Qur'an. Sungguh beruntung. Jari dengan beruntung no, Bapak Ibu, lamun tame surge. Ndeq nape beruntung, "Aku lueq beleq bale ke, bakal beruntung ke aku." Nggih, beruntung, beruntungan aran. Laguq Maka Bapak Ibu, lamun bedoe harte, tiang pelungguh misal yang dicukupkan hartanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jadikanlah harta niki sebagai penolong tiang pelungguh eraq leq jelo kiamat. Sebagai penolong tiang pelungguh di sisi Allah kelak. Soal tempuh, sekeq-sekeq tentang tempuh, Bapak Ibu. Jari namun tuah mate, ndeq tapi tiang pelungguh niki, misalkan hidup di atas muka bumi ini, kemudian meninggal dunia, terus enggak. Terus enggak engkah irup malik. Tidak, Bapak Ibu. Akan tetapi kematian tiang pelungguh adalah awal dari perjalanan tiang pelungguh. Araq aran yaumul ba'ats, ya tebangkitan. Araq aran yaumul mahsyar, ya tekumpulan leq padang mahsyar, nggih. Siq aran padang mahsyar niki, Bapak Ibu, lah ruen jelo niki. Engkah atas otak taon. Niki doang pire ribu taon matahari niki. Siq panas nggih. Tiang doang baruq meni doang entan leq atas motor. Adeq ndeq bereng. Nggih. Biase lamun motor meni entan, apalagi cewek-cewek motor mangkin meni entan motor. Takut bereng. Laguq lamun tuah leq padang mahsyar niki ndeq araq tadah nggih. Ndeq naraq tadah mbe-mbe laiq bebau. Ndeq naraq dengan naq tulung. Ndeq naraq dengan jaq beng tengenem. Ndeq naraq dengan jaq aseq engat ite. Karena nafsi-nafsi rumu diriq, Bapak Ibu. Aneh anak, wah kebeng bangkat laeq leq dunie, tulung kemaeh, sungkiq. Ndeq mampu, inaq aku doang takut. Aneh, misal sai malik, bayi, misal unin, wah, kadeqam. Napi? Bangket lah, apelah misal nggih. Takut nendah bayi baluq te, Bapak Ibu, soal siq aran jelo kiamat maraq matur tiang baruq mesaq mesaq. Kecuali sekeq dengan, Bapak Ibu, yaitu Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie ampoq suruq tunah Nabi ente nggih. Mangkaq tesuruq maulid, ie entan enget tipaq Nabi. Adeq saq selalu menginget Nabi. Soal enggaq-enggaq niat harepang leq jelo kiamat. Nabi doang. Dengan-dengan tuan guru yan pelai endah. Yan pelai siq takut, Bapak Ibu, kecuali sekeq dengan. Jangankan tuan guru, Bapak Ibu. Nabi pun takut. Tiang pelungguh eraq yaq pelalo jok Nabi Adam. Maeh sapaatan kemaeh Nabi Adam. Tulung temaeh Nabi Adam. Ape ongkat Nabi Adam, Bapak Ibu? Ah, ndeq bani dah ite, ndeq temampu. Soal wah gaweq salaq, wah kelor buaq khuldi aran nggih. Ampoq tiang pelungguh mangkin selapuq ape kelor nggih? Riba, ape macem. Apalagi namaq molah nggih, selapuq kelor. Apalagi tiang pelungguh ndeq yaq takut. Nabi Adam doang ndeq bani yaq beng tiang pelungguh syafaat. Lalu tojok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim masih meno, Bapak Ibu. Lalu tojok Nabi Isa. Demikian juga Nabi Isa. Akan tetapi Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, Bapak Ibu, kelak ketika tiang pelungguh nike dibangkitkan, beliau yang paling dahulu dibangkitkan, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ketika dibangkitkan, langsung tesuruq tame surge siq Allah. Langsung tame surge Nabi Muhammad, basen Allah, laguq ndeqn mele Nabi Muhammad. Lamun ite dendeq tame surge nggih, tesuruq kelor ruti, kelor silaq ya langsung tu kan. Apalagi surge, ya. Apalagi surge. Laguq Baginda Nabi ndeqn mele, Bapak Ibu. Mangkaq ndeq mele Baginda Nabi, siq entunah side pade. Mbe lain umat, berembe kejarian. Ndeq kemele tame surge lamun umat ke ndeqman tame surge. Maka Bapak Ibu, salah satu keistimewaan tiang pelungguh tejarian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat lain ndeqn kanggo tame surge bejulu. Harus tiang pelungguh juluan tame surge. Setelah tiang pelungguh tame surge selapuqan, baruq umat lain kanggo tame surge. Alhamdulillah, tiang pelungguh tejarian umat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu, alhamdulillah, uiq wah maulid nggih, bulan Rabiul Awal. Ie taun telahiran beliau. Laguq maraq basen Al Mukarram, ustaz kita yang tadi, siapa nama beliau? Saniin. Nggih. Tetu ongkat beliau. Jari siq aran maulid niki ndeq Rabiul Awal doang. Laguq lamun bau jaq bilang detik bae nggih, bilang menit, bilang jelut beselawat, bilang jelut maulid. Ape kenen maulid, Bapak Ibu? Apakah tekumpul pengajian terus bekeluran mendaran? Apakah hanya sekedar itu? Bukan. Akan tetapi tujuan asli dari maulid adalah embe entan, embe care tiang pelungguh agar bisa mengikuti baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sifat Nabi? Nggih, berembe akhlak Nabi, berembe care Nabi oleq semeton, berembe care Nabi oleq tetangge. Disebutkan oleh Imam Busairi, Muhammadun wallahi jaruhu wallahi lam yudami. Salah satunya adalah Muhammad itu tetangge ndeq nuah onseng tipaq nie. Ndeq nuah gedek tetangge tipaq Nabi. Lamun tiang pelungguh jaq wah keruan nggih, dendeq tetangge inaq masih kance teteq besiaq. Amaq kancen besiaq. Bahkan Bapak Ibu de urung-urungan tu taoq niki saling rempetan kance semeton. Rempetan ni tebale nie, te tebale semeton, rempet leq anu. Leq ape aran? Leq tengaq-tengaq ne ton rempet. Nggih. Nah, makanya tiang pelungguh disuruh maulid agar bisa mengikuti baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun dunie doang taoq saling rempet, apalagi araq leq akhirat, maraq matur tiang baruq no. Berembe-rembe kesolah kance semeton to leq dunie. Laguq pasti tendeq taq saling rumu leq akhirat. Soal baraq baruq, maraq cerite tiang baruq no. Apalagi taq saling rempetan mangkin. Ampuq berembe bae kejarian araq leq jelo kiamat. Maka oleh karena itu, puncak dari kecintaan tiang pelungguh kepada baginda Nabi adalah mengikuti dan meneladani beliau. Ape-ape jarin te Bapak, ape-ape jarin te Ibu, nggih, bau te jaq ikuti Nabi. Kenapa? Karena Nabi niki sudah disetel agar bisa diikuti oleh semua orang. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wah araq leq diri baginda Nabi niki suri teladan yang baik bagi tiang pelungguh. Oh, aku jari kadus misal unin nggih, jari kepale atau jari presiden, mbe entan ikuti Nabi. Ingat Bapak Ibu, Nabi juga pemimpin. Ndeq hanya kadus, laguq pimpinan umat Islam ketika itu. Engat mbe entan Nabi mimpin. Nabi no jujur, ndeq jirang perakuq dengan. Lemaq amuk jari ya lime sak mawon pokok musola ni misalnya. Pas jari jaq, ya Allah. Dendeq lime sak nggih. Lengon ndeq naraq dengan niki. Lengon-lengon ndeq naraq. Berugung nggih. Maka oleh karena itu silaq pemerintah ikuti Nabi. Berembe keadilan baginda Nabi, berembe entan memerintah. Oh, aku tentere jari ke. Ite dengan telatih lalo perang ni misal. Aku jari polisi, aku jari ape malik, penjaga lah istilah. Ingat Bapak Ibu, Nabi juga dulu pernah berjuang, berjihad, lalu perang. Lamun tentere nani, polisi nani, langaq leq jalan dong ton bani ngadang nggih. Ite dang sin bani tadong. Laguq lamun baginda Nabi jauq pedang sin jauq. Lalu napi aran sikap dengan kafir. Coba suruq nani tentere-tentere tie nani. Lalu perang ndeqn bani bahkan nggih. Jari tentere doang laguq ndeqn bani. Maka silaq para tentara, para polisi, ikutilah baginda Nabi. Berembe entan jari tentere, berembe entan adit saq mengayomi masyarakat. Oh, aku laguq pengaret jari. Pengaret sampi ngawis, bilang jelo. Misal nggih, ingat Bapak Ibu, Nabi endah wah ngaret bembeq. Berembe entan taq ikuti Nabi, Bapak Ibu? Ndaq jirang laes komaq batur. Nggih. Iye kan sin awis komaq batur be, komaq batur sin awis. Nggih, atau tanaq ape? Napi aran? Pupaq gajah batur sin awis. Nah, maka oleh karena itu semuanya udah ada di diri baginda Nabi. Oh, laguq ite inaq-inaq jari mbe entan ikuti Nabi. Ingat, Nabi bedoen senine, ikuti senine Nabi. Mbe entan senine Nabi itu yang diikuti, Bapak Ibu-ibu tiang nggih. Ndeq tapi ikuti artis doang. Bahkan nani saking mengikuti artis, aran anak nendah sin bait langan artis. Nggih, araq aran napi aran, misal Cristiano Ronaldo, misal aran, nggih, si demen bole, atau Luna Maya, dan lain-lain sebagainya. Itu bukti cinta tiang pelungguh kepada artis, nggih. Maka Bapak Ibu tiang, lamun wah suri toladan, semuanya sudah ada di dalam diri baginda Nabi, mbe malik kat lai ngengat. Ite mele jari dengan solah, maka silaq pesolah diri, silaq ikuti baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Bapak Ibu, lamun tengaku cinta kepada Allah, Allah sudah merumuskannya di dalam Al-Quran. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakan, lamun cinta tipaq Allah, ikuti baginda Nabi. Nggih. Dendeq hanya ngaku cinta doang, laguq ndeq mele ikuti Nabi. Rajin maulid, bilang masjid lait maulid. Laguq tatkala mengikuti Nabi, ndeq mele ikuti. Nabi besar, baginda Nabi besar niki, Bapak Ibu, adalah membawa rahmat bagi tiang pelungguh. Napi kenen rahmat? Tunah tiang pelungguh, sayang tipaq tiang pelungguh. Maka salah satu mangkin adalah berembe tiang pelungguh adit saq saling sayang, saling tunah, apalagi kance semeton, saling tunah kance warang, saling tunah kance tetangge, saling tunah kance bije jari, saling tunah kance ayang doang, kance saling tunah nggih. Lamun kode-kode ayang doang. Tiang endah ye, ndeqman merariq soal saling tunah kance ayang, nggih. Nah, bukan hanya itu, Bapak Ibu, akan tetapi saling tunah kance selapuq dengan, kance saling tunah. Bukan hanya saling tunah kance dengan, bahkan selapuq makhluk Allah di atas muka bumi ini, tiang pelungguh diharuskan atau hendaklah untuk adin saq tunah. Ada hadisnya yang berbunyi, Bapak Ibu, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Dengan saq saling tunah leq bawon dunie, dengan yang mempunyai sifat kasih sayang di atas muka bumi ini, ya, yarhamuhumur rahman, maka dia akan ditunah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Maka tunahlah apapun juaq saq araq leq muka bumi ini, maka makhluk Allah yang di langit pun akan tunah, akan sayang kepada tiang pelungguh. Nggih? Di dalam kitab Usfuriyah namanya, Bapak Ibu, di dalam hadis niki diceritakan suatu kisah. Kisah lekan Sayyidina Umar. Jari Sayyidina Umar niki, Bapak Ibu, adalah penggenti Sayyidina Abu Bakar. Setelah baginda Nabi meninggal dunia atau wafat, diganti sama Sayyidina Abu Bakar. Setelah Sayyidina Abu Bakar diganti oleh Sayyidina Umar. Nah, Sayyidina Umar niki, Bapak Ibu, uwah sopoq jelo. Ye lampaq-lampaq leq gang kute Madinah. Ye taoq lampaq-lampaq nggih, Sayyidina Umar. Lampaq Sayyidina Umar niki. Kemudian Sayyidina Umar di tengah-tengah beliau lampaq, mun engat kanak kodeq, jauq kedit kecepret lah. Napi kecial lah nggih. Iyelah unin. Intin kedit mun jauq kanak kodeq niki. Bejoraq kanak kodeq niki kance kedit. Sayyidina Umar melihat hal tersebut, merasa kasihan sama kedit tersebut. Ah, periak kedit nu kaye menjoraq sekanak kodeq niki. Akhir Sayyidina Umar datang menghampiri kanak kodeq niki. "Eh, kanak kodeq, maik belin kedit tie." Napi kata kanak kodeq nike, "Mah lamun mele beli jaq, wahai Sayyidina Umar." Akhirnya Sayyidina Umar membeli kedit kecial niki nggih. Araq anyam kecial niki, Bapak-bapak? Hah? Akan mele beli kecial tiang niki. Intin, ketika Sayyidina Umar, napi aran, membeli tadi kedit niki karena merasa kasihan nggih sama kedit niki. Eh, kaye kedit ni lepas. Merasa kasihan Sayyidina Umar kepada kedit niki. Maka Bapak Ibu, ketika Sayyidina Umar telah meninggal dunia, Orang-orang soleh pun mimpi ketemu sama Sayyidina Umar. Apa impian dengan soleh niki kance Sayyidina Umar? Ngimpi Sayyidina Umar ditanya sama orang soleh niki yang mimpi sama beliau niki, "Wahai Amirul Mukminin, wahai pemimpin orang-orang Islam, apa dait meleq bawon kubur?" Ye basen dengan soleh niki. Apa ongkat Sayyidina Umar? "Oh, aku leq kubur teampunan dosa salaq siq Deside Allah. Temaapan siq Side Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kemudian nanya lagi orang yang mimpi niki, "Apa penyebab teampunan Sayyidina Umar? Apakah dengan keadilanmu ketika mimpin? Apakah dengan napi malik kebagusanmu ketika jari pemimpin?" Apa kata beliau? "Oh, ndeq. Laguq laeq," basen Sayyidina Umar. "Uwah kelampaq leq gang-gang Madinah." Mun cerita saq baruq marantan tiang cerita baruq niki. Gara-gara lepas kedit, ye sebab beliau diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka napi pelajaran, Bapak Ibu, yang dapat tiang pelungguh ambil, lamun kasih sayang uleq seekor kedit doang tame surge, apalagi saling tunah kance semeton jari. Lebih-lebih lamun saling tunah kance inaq amaq, papuq baluq. Nggih? Maka oleh karena itu, nikilah sifat yang ada di baginda Nabi, yaitu sifat rahmat. Karena baginda Nabi niki diutus sebagai rahmat bagi tiang pelungguh. Bukan hanya bagi manusia, Bapak Ibu, akan tapi Allah menyampaikan di dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Rahmat bagi alamin. Napi kenen alamin leq ayat niki, Bapak Ibu? Bukan hanya bagi tiang pelungguh saq jari muslim, atau bukan hanya bagi manusia. Laguq siq aran alamin, basen ulama, adalah selain Allah, maka selapuqn aran alamin atau alam. Masya Allah, nggih. Maka Bapak Ibu, saking rahmat baginda Nabi tiang pelungguh niki, batu masih nangis, pohon kurma nangis. Laeq Nabi jirang khotbah, Bapak Ibu, jirang sandaran diriq leq pohon kurma. Laguq mun pinaq masjid baru, engkah besandar leq pohon kurma niki. Akhir nangis pohon kurma niki, surak nangis. Mangkaq surak pohon kurma niki karena engkah tetegel siq baginda Nabi. Kenapa itu semua terjadi, Bapak Ibu? Karena beliau rahmatan lil alamin. Selalu menebarkan kasih sayang kepada sai-sai. Ndeq muah pilih kasih. Oh, ni jaq semeton ke. Maka solahan taq ke jaq rumuqn. Oh, ni inaq solahan. Oh, ni anak solahan. Laguq baginda Nabi rate, Bapak Ibu. Sehingga para sahabat, Bapak Ibu, lamun wah bedait kance Nabi, merase diriq nie paling tetunah siq Nabi. Karena Nabi nike semua orang, beliau rahmatan lil alamin. Bahkan napi kata sahabat, apa kata Sayyidina Ali, Bapak Ibu? "Wa man ra'ahu badihatan habbah, wa man khalatahu ma'rifatan ahabbah." Sai-sai baru pertame kali engat baginda Nabi niki, maka dengan ie pasti takut, pasti gentar. Kenapa? Karena wibawa baginda Nabi, ganteng, keren pokokne, kalah-kalah Ronaldo. Siq aran baginda Nabi niki, Bapak Ibu, taoqde Sayyidina Yusuf alaihissalam, Nabi Yusuf nggih, berembe geganteng Nabi Yusuf, Bapak. Sampe koroq toeq ime dedare-dare nike nggih, gare-gare engat Nabi Yusuf. Sin koroq peleng ime. Gare-gare engat Nabi Yusuf. Nabi Yusuf setenge langan kegantengan Nabi Muhammad. Ampoq berembe keganteng baginda Nabi niki nggih. Mudah-mudahan bedait kance beliau sallallahu alaihi wasallam. Minimal impi nggih. Araq wah ngimpi kance Nabi? Mudah-mudahan ngimpi kance Nabi nggih. Mele de ngimpi kance Nabi? Sekeq syarat ngimpi kance Nabi, Bapak Ibu. Seneng, cinte, dan selalu menghadirkan baginda Nabi di hati kita. Ndeq perlu amalan. Maeh dong nunas amalan, ndeq saq ngimpi kance Nabi, pire ribu kejaq selawat, pire ribu kejaq napi aran, dan lain-lain sebagainya. Ndak ada amalannya, Bapak Ibu. Yang penting tiang pelungguh selalu menghadiri baginda Nabi di hati tiang pelungguh. Bahkan dulu ada seorang murid, Bapak Ibu, ie melet lalo ngimpi kance Nabi. Akhir lalo murid niki tipaq guru. Wahai guruku, wahai syekh, melet lalo ngimpi kance Nabi. Endeng amalan maeh, adeq mimpi kance Nabi. Apa kata syekhnya? Ndak diberikan amalan sama syekhnya. Laguq dia dikasih makan sama syekhnya. Ah, nani mangan kuat-kuat. Dikasih makan di rumah syekhnya. Tebeng nempaq, tebeng selapuq kaken, itu sampin besuh. Laguq ndeq tebeng ngenem. Napi basen syekh? Nah, nani ndeq kabeng ngenem, bareh sampe bale langsung tindoq ndeq kanggo ngenem. Basen syekh niki. Oh, aoq meno jaq. Nggih, meno jaq, nggih. Akhir uleq lah murid niki. Kemudian tidur dia. Kemudian setelah dia tidur, lemaq aru dateng malik tipaq guru niki. Angkaq ndeq tebeng amalan, kan mangan doang siq suruq, nggih. Angkaq mendaran doang siq suruq. Bahasa kasar mangan niki, nggih. Mendaran doang siq suruq. Akhirnya, setelah besoknya datang lagi ke rumah gurunya, maka gurunya bertanya, "Ape impi baruq malem? Ape impi moneq uiq, rubin?" "Oh, ngimpi kulo aiq siq ngimpi, nggih. Ngimpi telage unin. Melet ngenem, buk ngenem leq telage no kemaiq rase." Nah, apa kata syekhnya? Meno juaq endah lamun mele mimpi kance Nabi. Harus hadiri Nabi niki leq dalem ate. Berembe baruq ne kan melet ngenem. Jari aiq enem doang pikiran, nggih. Akhirnya pun ngimpi aiq enem. Maka berembe nani lamun pikiran Nabi doang. Insya Allah yaq bedait kance Nabi. Nah, jari ie amalan niki nggih. Ndeq tiang jaq beng tiang pelungguh amalan ni satak kali, amalan ni 200 kali, 10 kali, pire kali, laguq cukup hadirkan Nabi di dalam hati kita. Insya Allah maraq entan dengan saq melet ngenem baruq niki. Akhir mimpi kance aiq. Akhir insya Allah tiang pelungguh mbe juaq mbe papah, mudah-mudahan bedait mimpi kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jam pire engkah ndeq deriki, Pak? Wah, cukup nike tendeqman. Masih nggih. Malik pengajian seger deh. Bapak Ibu tiang yang tiang cintai dan tiang banggakan. Kemudian, lamun tuah bersyukur maraq ongkat tiang saq pertame baruq niki tetulak jok syukur nggih. Lamun tuah syukur, insya Allah temudaqang apapun tujuan tiang pelungguh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq teromboq, Bapak Ibu, siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun ndeq tao bersyukur jaq, inget azab Allah no sanget sin beleq. Maka Bapak Ibu, ndeq seneng tiang pelungguh tebeng harte. Lueq bangket, misal, bangket sepengengat, kepeng semelear ni baruq nggih. Napi malik, intin lueq lah tabangket tanaq, nie paling sugih leq Lombok Tengah. Inget, Bapak Ibu, yang namanya hal-hal yang diberikan oleh Allah itu dua kemungkinan. Pire kemungkinan? Due. Due. Pertame, baun atung tiang pelungguh tipaq ride Allah. Kedue, baun atung tiang pelungguh tipaq kemurkaan Allah. Maka inget, harte saq tiang pelungguh miliki nani niki, coba tanyaq diriq te nggih. Karena tiang pelungguh saq lebih naoq, tiang pelungguh epe harte. Oh, aku lueq bangket kenani, lueq kepeng. Tanyaq diriq, apakah mangkin harte niki bisa tiang pelungguh sedekahkan, tiang pelungguh bagikan, tiang pelungguh amalkan, tiang pelungguh bisa membangun hal-hal yang bermanfaat, sehingga tiang pelungguh, kepeng tiang pelungguh niki akan mengantarkan tiang pelungguh kepada kebaikan kelak di hari kiamat, atau bahkan harta niki apakah hanya menjadi kesombongan saja, nggih? Sekarang lueq dengan berkedok tahadus binikmatillah. Tahadus binikmatillah niki, Bapak Ibu, dianjurkan, bahkan diharuskan. Fa amma bini'mati rabbika fahaddits. Adapun nikmat Tuhanmu yang diberikan kepadamu, maka ceritakan. Piran te becerite, Bapak Ibu, ketika tiang pelungguh sudah bisa bersyukur. Inget, baruq no syukur araq due, nggih. syukur kadu ucapan, syukur kadu perbuatan. Laguq mangkin lueq dengan berkedok tahadus binikmatillah. Alhamdulillah, uni bilang gubuk lain becerite. Lueq laloq bayah komak misal. Atau lueq laloq bayah jagung, lueq laloq bayah kacang. Eh, beton ni, mem taoq 60, 60 jute mauq kebayah jagung. Masya Allah, side nggih. Laguq pelit deh mele nyumbang. Kawe nempuh batur ton, mentelah semendaq. Mun paran mentelah teraq ngupi, ternyate yang becerite. Taoq maku uiq-uiq kenimbang jagung satak melear mauq, misal ni nggih. Misal. Ya becerite dong. Niki bukan namanya tahadus binikmatillah, akan tetapi sombong. Dendeq jirang ngenontan nggih? Dendeq jirang ngenontan. Bisa kita seperti itu, Ibu Bapak. Akan tetapi, ketika tiang pelungguh telah mampu bersyukur, alhamdulillah, nyumbang tipaq masjid, kemudian bisa tiang pelungguh cerite. Ndeq kembe-kembe, laguq dendeq bae jaq sombong. Mangkin jaq berkedok tahadus binikmatillah. Ya, tahadus binikmatillah niki, ya cerita ngene kan. Uiq 60 jute mauq kebayah mako, bayah jagung. Laguq ndeq mele nyumbang. Engat dengan kelapahan tetangge, ndeq nasiq ya beng nasiq sesuap. Engat lelah merebot ngumuman, merebot bilang jelun ngumuman. Aneh saq mele nyumbang. Tipaq masjid tadi naru, jari masjid ndeq nasiq, bahkan tongkem kentok, nggih. Masya Allah. Mudah-mudahan tiang pelungguh yang hadir ndeq naraq saq ngenontan, nggih. Ndeq naraq, insya Allah. Tiang pelungguh mudah-mudahan dijadikan sebagai orang-orang yang bersyukur, sebagai orang-orang yang rajin sedekah, rajin beramal ibadah, sehingga ye yaq tedait teraq leq jelo kiamat, Bapak Ibu. Ye yaq jari udup, ye yaq jari naungan teraq leq jelo kiamat. Soal siq aran tirup leq bawon dunie niki ndeq selame-lame. Nggih, ndeq naraq dengan selame-lame. Maraq unin lagu no. Orang kaya mati, apa terus? Orang miskin mati. Lamun orang kaya doang mati, apalagi dengan miskin. Lamun raje-raje doang mati, apalagi rakyat jelata, nggih. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu, hidup kita niki sementara, akhirat selame-lame. Ya, ampoq mangkin niki harus petao diriq. Petao diriq dalam artian harus endeng diriq, harus kasih diriq, harus pikiran diriq, harus rumu diriq. Oh, aku engkaq entat jaq irup leq bawon dunie, lemaq taq irup leq akhirat. Maka oleh karena itu, teboyaq sangu, nggih. Jari tiang pelungguh kumpul di sini untuk mencari sangu. Wah, becerite leq majelis napi aran Robit, jelo Kemis tadi tu. Jari Bapak Ibu, leq juring nggih. Lamun tiang pelungguh, mangkin contoh, contohan lamun mele lalo Buya Surkuit wi nggih. Laguq nani kecontohan lamun mele ojok Mentaram misalkan nggih. Lalo ojok Mentaram lah, lalo shopping ojok mall. Nani tiang pelungguh lamun mele shopping ojok mall, terus lueq barang yaq mele tebeli, maka pire kire-kire tejauq kepeng? Harus lueq nggih, harus kuwur batin kacang niki. Mele beli sepeda listrik misal, beli napi malik kelambi siq aji 2 jute no misal, atau selane ape pensil aran, selane spidol lah nggih, atau napi lah mele tebeli. Semakin lueq mele tebeli, semakin lueq batin kacang harus jauq. Itu namanya bekal. Bekal niki lah ye tekadu belanje leq Mentaram nggih. Mataram, bahasa dengan toaq Mentaram niki. Nah, demikian juga Bapak Ibu, semakin beleq mele pahale, semakin beleq mele surge eraq leq jelo kiamat, maka semakin beleq bekal yang harus tiang pelungguh gaweq leq bawon dunie. Dan sebaik-baik bekal manik Allah, "Wa tazawwadu fa inna," apa katanya? "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbekallah kalian dan sebaik-baik bekal adalah takwa. Maraq baruq nu nggih, tegaweq napi perintah Allah. Napi perintah Allah? Sembahyang. Napi malik? Puase, Sedekah, haji lamun temampu, zakat, nggih. Tegaweq niki laguq lueq mangkin dengan saq namatan sembahyang. Araq dengan namatan sembahyang leq deriki? Insyaallah ndeq naraq nggih. Lamun bagian-bagian itu timuq aiq taoq jaq lueq dengan namatan sembahyang. Namatan sembahyang ampoq sai bae ajah. Baginda Nabi, Bapak Ibu, beliau adalah orang yang sudah dimaafkan. Wah tampunan dose salaq saq wah liwat kance saq akan dateng. Wah tampunan. Laguq berembe model sembahyang Baginda Nabi sampe nempak nae. Ape basen seninaq beliau? Ya Allah Nabi, kan side wah dengan wah tampunan dose salaq saq wah liwat kance saq akan dateng, mangkaq kawe nempak nae entan sembahyang. Napi kata Nabi, Bapak Ibu? Apakah aku tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur? Ie basen Nabi. Ampoq mangkin saq dengan-dengan saq namatan sembahyang, ampoq sai bae, sai bae ajah. Ndeq ikutin nggih. Lamun araq iraq namatan sembahyang, ndeq ikutin. Bahkan mangkin jual kunci surge basen. Nggih, sai-sai mele beli kunci surge 5 jute aji nggih. Nah, jarin wah araq. Ya, nggih, kunci surge mun beli. Masya Allah. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu, sembahyang niki harus terjaga. Harus terjaga. Maka alhamdulillah, salah satu cara tiang pelungguh untuk menjaga iman tiang pelungguh, sesuatu yang paling berharga yang ada di dalam hati tiang pelungguh adalah menghadiri majelis maraq niki. Karena ndeq naraq mbe-mbe tetaoq boyaq, Bapak Ibu. Wah, misal ojok Bangket, terus araq dengan pengajian leq Bangket. Ndeq naraq nggih. Atau ojok kantor mangkin araq dengan pengajian. Nyujuh mele endah nggih. Atau lalo apalagi ojok Mandalika nggih, dengan singlet doang itu. Maka Bapak Ibu tiang yang tiang cintai, enggak-enggak care tejaq jagaq iman, enggak-enggak care taq jari dengan solah, lamun hadir leq majelis pengajian. Siaran majelis pengajian niki sangat lueq keistimewaan, Bapak Ibu. Salah satu keistimewaan majelis pengajian, tiang pelungguh akan dipayungi oleh malaikat. Coba tidur kan, sengaraq malaikat. Takut nggih lamun tajaq engat. Akan tetapi secara makna, Bapak Ibu, tepayungan si malaikat. Kenapa dipayungi sama malaikat? Ridhan bima sana. Karena ride malaikat engat tiang pelungguh saq gaweq kebaikan. Maka alhamdulillah, Bapak Ibu. Maka di dalam majelis, lamun hadir leq majelis, maka perbanyak membaca alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah, masih tebeng ati angen saq mele hadir majelis. Kaye batur kenu ndeq mele engat dengan bedelok, selo toko leq sangkok nggih. Selo begutu, mbe jage bahkan begosip nggih. Akan tetapi tiang pelungguh dipilih oleh Allah. Dipilih oleh Allah untuk menjadi dengan saq baik, untuk menjadi dengan penghuni surga, insyaallah. Mudah-mudahan meni entan tekumpulan leq majelis niki, tiang pelungguh tekumpulan eraq leq dalem surge. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang yang tiang cintai dan tiang banggakan, kemelet asli leq kanoneq niki, ngupi jus keding nggih. Nah, mungkin terakhir kenalan, mangkin nggih. Karena ulaq napi ongkat dengan-dengan no tak kenal maka tak sayang. Soal ndeq tao ya sayang lamun ndeq kenal. Nggih. Nah, ini adi saq ndeq artis doang terkenal, adi saq ite saling kenal mengenal, nggih. Aran tiang Bapak Ibu Ahmad Jilani, aran tiang Ahmad Jilani Sansit, lengan Gereneng, Sakre Timur, Lombok Timur. Dengan Sakre. Laguq lamun embiq jaq lengan Dareq lengan unin. Dengan Dareq nggih, dengan Dareq. Laeq, napi baluq tiang niki, niniq tiang niki, ie pelai tipaq Gereneng niki. Gara-gara ape pelai, ye kaburlah dengan balen. Gara-gara mele tejodohan kance pisaqan. Laguq pisaqan niki ye bereng lah nggih, bahasa tiang pelungguh. Bereng. Ye bereng pisaqan niki. Kurang menyala lah lamun bahasa dengan nani kurang nyala. Akhir mun kabur terus. Mun kabur tipaq gereneng, tipaq kabur. Akhir pas dateng gereneng niki merariq kance due dengan senine. Nggih, kabur due dengan senine. Alhamdulillah. Jari tiang endah asli Lombok Tengah, lamun jaq engat dengan keturunan jaq, nggih. Nah, biar apa bahasa gereneng kance bahasa Lombok Tengah niki hampir pade. Laguq araq taon bede, lamun dengan gereneng uni kenyamen, tiang pelungguh uni komboq, nggih. Komboq. Kenyamen endah, nggih. Nah, laguq kebanyakan kene komboq. Alhamdulillah, Bapak Ibu, bau saling sambung tali silaturahmi. Karena nikilah entan tiang pelungguh untuk menjadi dengan yang lebih baik lagi. Base Nabi, Bapak Ibu tiang, sai-sai mele tebeloan umur, sai-sai mele murah rezeki, falyasil rahimah, maka sambung tali silaturahmi. Dendeq putus-putus. Ndeq naraq hajat saling singgaq, lamun engkah bekewaqan je batur, nggih. Nani lamun tunah batur tetep saling sambung silaturahmi, araq doang kance saling singgaq. Ton, anu, ni melet, kaq lalo ngebakso laguq ndaraq kepeng. Oh, mah ni 1.000, ni 10.000, nggih. Mauq laguq nani lamun besiaq kance batur, ndeq semel. Nggih, ndeq semel lah saling singgaq. Ndeq tebeng endah, nggih. Ini teracun daripada tak tebeng. Oh, ni araq bakso laguq racun, nggih, sih, ente kan. Nah, maka oleh karena itu, ye entat sambung, napi aran ye entat beloan umur. Mbe kenen belo umur, Bapak Ibu, kan umur wah tegarisan, wah tepastian. Laguq maksudnya di situ dijelaskan oleh ulama adalah yang berkah leq umur. Konteq umur laguq berkah. Itu juga yang pelungguh yang dijadikan umat baginda Nabi, meskipun konteq umur, laguq teberkahan. Lueq mauq pahale sekali dateng majelis Bapak Ibu, lueq tebeng pahale telipet gandean. Nah, ye keistimewaan tiang pelungguh jari umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin hanya niki nggih, atur tiang, mudah-mudahan araq manfaat bagi kita semua. Mudah-mudahan tao amalan nggih. Timaq sekediq-kediq, yang penting amalan. Mudah-mudahan rajin dateng bermajelis. Mudah-mudahan tiang pelungguh sebagaimana dikumpulkan di tempat ini, kita semua dikumpulkan kelak di hari kiamat di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan tiang pelungguh mungkin ada hajat, mudahan tekabulan siq Deside Allah. Orang tua kita saq masih sehat, mudahan tebelo umur. Saq wah meninggal dunia, mudahan teicanin surge, tampunan dose salaqan. Meno juaq guru-guru tiang pelungguh. Saq wah meninggal dunia, mudahan tampunan, mudahan tame surge. Saq masih irup, mudah-mudahan tebeloan umur. Mudah-mudahan lueq rezeki, mudah-mudahan selalu di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq hadirin ya, karena kita mau baca Fatihah, nggih. Al-Fatihah. Terakhir, Bapak Ibu, tiang ngiring pelungguh senamian untuk bertawasul kepada Baginda Nabi, ilaq kehadiran hajat-hajat tiang pelungguh. Kita membaca, Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami, ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami, ya Rabbi bil balligh maqasidana ya wasi'al karami. Silaq tebedoa nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurika sari wa madadika jari wajma'na bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam ya nur. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعد هذا تفرقا حسنا معصوما. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد وذي كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل، إنك سميع الدعاء. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Nunas ampure lamun araq salaq nggih, lamun araq kurang perkenan di hati tiang pelungguh, mohon maaf, dan mudah-mudahan ada arti dan manfaatnya apa yang kita sampaikan, kita bisa amalkan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.